Bien chicos, como ya saben, el día 23 de enero se liberó lo que viene a ser una nueva actualización para Overwatch. En esa actualización, que incluye, aparte de un nuevo mapa que es el Blizzard World, que veremos en un momento, incluye más de 100 ítems cosméticos que van a ser agregados a las cajas de botín, entre ellos skins épicos, legendarios, sprites y jugadas de la partida. Entre los skins legendarios tenemos para Hanzo tenemos el skin se llama Kabuki, que es este que pueden ver. La verdad es que está bastante bien el diseño. Y como pueden ver, ya que son skins legendarios, solo cuestan 1000. Ahorita no tengo lo suficiente para comprar uno, pero solo cuestan 1000 todos los skins legendarios que han salido. También para Lucio tenemos el skin capoeira. Luego para Mei también tenemos un skin legendario que viene a ser el Ecopunto Antártida. Así que está bastante bien el diseño. Se nota que se esfuerzan bastante por hacer sus diseños, de verdad, porque sí está bastante bien. Después tenemos también legendario para Reinhardt, el cruzado. Luego tenemos un legendario para Zarya, que es Bárbara. Así que está. Este creo que es de lo que más se nota del trabajo que han hecho, ¿no? Es como un rediseño completo de por sí del arma. Y luego el que más esperaban todos, creo, el de D.Va, gato negro. Esto tiene una cola. La verdad es que es como una especie de D.Va neko gótica. Sí, está bastante bien. Luego las introducciones a la partida, la que más me ha gustado de las que he visto es ahorita la de Bastion. La nueva vendría a ser reconfigurar. Es de por sí de las que más me ha gustado. También tenemos una nueva para el soldado 76, que viene a ser buenas noches. Otra para Winston. Y muy aparte también de algunos gestos nuevos, como para Sombra. Para Mercy. Y entre sprites y demás systems que no me va a dar tiempo de mencionar porque son más de 100. Bien chicos, ahora vamos a probar si tenemos suerte y como ven tengo 21 cajas de botín que he juntado, así que vamos a ver si nos toca algún ítem de los nuevos, alguna nueva skin legendaria. Esperemos que sí, espero que sí. Y vamos a proceder a abrir todas las cajas de botín.
Un diseño de Moira, sprites y... ¡Qué bárbaros! ¡Qué bárbaros! Qué bárbaros. Bien, vamos a abrir otra. Más sprites, más voces. Si está vivo, puedo matarlo. Sí está. No eres malo, pero tampoco bueno. No eres malo, pero tampoco bueno. Una de las frases que va a revolucionar este juego. Podría hacer esto todo el día. Sí, podríamos hacer eso todo el día si nos tocara algo dorado, sería bueno. No, chicos, creo que nuestra suerte se está yendo voy a adelantar este video hasta que nos toque uno dorado, de verdad, porque creo que no estamos en... Oh, por fin. Por fin uno dorado. Bueno, a nada, ¿no? La última caja. Parece que la suerte no estuvo de nuestro lado en esos botines. Como ven, de 21 botines solo me tocó un dorado. Pero tengo suficiente para comprar uno, así que... Bueno, compraré uno, no sé cuál. Interesaría. De por sí es que me ha gustado más este. Como el de día, la verdad que es una decisión bastante difícil, ¿no? Que cuál de los skins legendarios comprar, ¿no? Bueno, por mi parte voy a comprar el del héroe que más he jugado. Por ahora creo que conseguiré el de Lucio, porque por si es el que más juego, así que... Oye, no, mejor el de medio, vamos a adquirir de una vez el de medio, me parece que está más... tiene más detalles que el de Lucio. Y bueno, eso vendría a ser todo por este video. Vamos a ver qué voy a realizar en los siguientes videos. Si les gustó, bueno, suscríbanse.